Son zamanlarda dikkat ettiniz mi? Etrafımızda hafif hafif öksüren, burnu akan çok ve biz bunu soğuk algınlığı sanıyoruz ama değil. Halk arasında 100 günlük öksürük olarak bilinen hastalık, yani boğmaca. Eğer sizde de bu belirtiler varsa aman dikkat. Öksürüyorum, akşam uyuyamadım. Özellikle gece öksürük bir türlü uyutmuyor. Hiç iyi değil. Daha dün akşam sabaha kadar öksürdüğü için hem kendisini hem beni uyutmadı. Burnum tıkalı, hiç nefes alamıyor. Halk arasında 100 günlük öksürük hastalığı olarak biliniyor. Vakalarda bir artış görüldüğü söylenebilir. Peki grip mi yoksa boğmaca mı? Belirtileri gribe benziyor ama değil. Yine vücut kırgınlığı, işte öksürük, balgam gibi şikayetleri olabiliyor ama daha çok burada değişik olan şey öksürük. İsminden de anlaşılıyor zaten, boğmaca. Yani boğulur tarzda öksürükler meydana geliyor. Eyvah eyvah, inşallah bizim hastanı da bulmaz o boğmaca. Boğmaca eskiden beri vardı aslında. Aşı reddinden dolayı veya aşıların yapılmamasından dolayı vaka sayısında bir artış gözükmekte boğmaca açısından. Bebeklerin takviminde boğmaca aşısı var ama aşı reddi boğmaca vakalarını arttırdı. Hiç durmayan öksürük atakları, özellikle 2 haftadan sonra uzayan 4 haftaya 6 haftaya bulan ataklarda boğmacayı düşünüyoruz. Odayı açtım, kapısını havalandırdım. Burun spreyi sıktım. Sonra hava alınca o da birden kesti öksürüğü. Efendim, Kanal D Haber'in sonuna geldik. Bizden hemen sonra yarışma programı Beyazla Joker yeni bölümüyle ekrana gelecek. Sakın kaçırmayın. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kanal D Haber'de kalın. İyi akşamlar.